Damit erklär i mein Ramschverkauf für eröffnet. Albert, grüß di. Grüß di. Möchtst du des Schinterklump do verkaufen? Schinterklump, sagt er. Weißt du schon, was für Antikstrum du do in deine Bratzen haltst? Du Knallkopf. Antik, ha? Do waren ja schon Motten drin. Des hot ma jetzt so. Wie die zerfetzten Jeans, die jetzt jeder anhat. Verzeih ma kein Krampf, an Zwickel kannst haben, du denkst, i bin auf der Brennsuppen dahergeschwommen. Du grintiger Pfennigfuchser. Her damit. Merci. Oh, so riecht also s Geld vorm daherglaufenen Bauernbuam. Ey, was is denn do geboten? Horst, grüß di. Guten Morgen. Und schon wieder en Konterstutzen in der Hand, so lob i ma des. Schaut's euch ruhig a weng um. Schoß der Klopaußer-Vibes. Bei dir is eh alles scheißaus verstopft. Du donnerst sicher ne 14 Pfünder eini, weißt schon, woher's kimmt? Ah, is Schmalzkäfes. Des is doch kein Klopaußer net. Des drahst du einmal um, dann kannst aus deiner Alten unten einischieben. Sechst? Wow, a 2-in-1-Gerät also. Wie viel? An Zehner. Is eh s Geld vom Papa. Jetzt hol i erst einmal die Kupferbolzen aus em Klo und dann wird Waltraud beglückt. Geleck. Des nenn i mal en saftigen Ansaugstutzen. Die Einsätze san ja perfekt, um rechts a Asbach und links a Colaflaschen einizumhängen. Do zisch i die Scheiße weg wie nix. I werd der Geilste auf der Bauwagenparty sei. Ganz recht, mit dem Apparat kann ma sich sauber einen einistellen. Meinst? Aber do kannst dei Aldi drauf verwetten, mit der Vorrichtung hat sich sogar schon der Maschner Rudi ins Koma gesoffen. Setz en gleich einmal auf, der passt bestimmt wie angossen. Oh, geil. Oh, geil. Sechst, dass der Horst hat immer recht. Mei, dank der recht schee. Der Helm wird mein Rüscherlgenuss optimieren. Wie kann i des nur jemals wieder gut machen? Mit 40 Euro gradaus. I hab aber nur en Fünfer. Dann kannst dein Vollrausch vergessen. An Moment bitte. I hab's am Landstreicher noch 2,50 aus em Hut gekrampft, aber vielleicht rechnen ma die restlichen Schulden in Bier um und i mach nächste Woch noch e paar Überstunden in der Borzen, was meinst? Wenn des so is. Abgemacht. Aber bloß damit dei Wochenend net ganz so fad werd. Sie kehren heilig gsprochen. Servus, Mann, trinkt's an für mich mit. Servus. Des san sicher die Gläufigen.